hefo ni. Mae'n braf eich gweld chi the yma wedi dod ynghyd. Dawn ni air bach o weddi wrth i ni ddechrau yn gwasanaeth a cyn i ni ganu'n emyn gynta. Ddiw ein tad. Dyn ni'n diolch i ti am gwmni'n gilydd. Yn diolch i ti am gael yn gynnyll fel hyn yn denw. Yn diolch i ti am ffydd i fedru pwyso arna ti yn rhodd o ddiwrthu ti dy hun. A dyn ni yn gofyn arglwydd ar ei ti'n bendithio'n hoedfa ni, bendithio'n moliant, a bendithio'n gwrando a'n myfyrio ar dy air, a bendithio'n agosau ata ti mewn gweddi hefyd arglwydd. Dadyroi ni yn wir allu daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd, a mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ein ffydd. Amen. Amen. Felly fi ganwn ni bennill gan Ann Griffiths mi gredwn ni, yn sôn mae brawd sydd ganddi hi. Roedd ganddi brawd mewn gwirionedd, Thomas oedd enw hwnnw, dwi'n meddwl, a mae hynny'n hanes, yn hanes arall felly, ond yn ystyried yr arglwydd Iesu yn frawd iddi hi. Brawd anwyd i ni erbyn cledu a phob clwy, ffyddlon ydyw, llawn tostiri, heiddau gael ei foli'n fwy. Rydd hawr ceithion, meddu cleifion, ffordd i seion union i'w, ffynon loiw bywyd meirw, arch i gadw dyn i'w Dyw. Diolch yn fawr. Dyma brawd anwyd i ni erbyn cledi a phob clwy. Ffyddlon ydyw llawn tostiri, haeddau gael ei foli'n fwy. Rydd hawr caethion, meddu cleifion, ffordd i seion union i'w. Ffynon loiw bywyd meirw, arch i gadw dyn i'w. Yr un sydd ffyddlon i ni. Mae ffydd a ffyddlondeb yn perthyn yn agos iawn i'w gilydd. Ac mi gawn ni ddarllen i gochwyn o'r bennod fawr yna sydd yn sôn am ffydd yn llythyr, y llythyr at yr Hebreaid. Mae'n sôn am nifer o rai sydd wedi derbyn ffydd ac wedi byw yn ôl y ffydd yna ac wedi roed o at iws. Wedi cael rhywbeth ac wedi ei ddefnyddio fo wedyn. Sa'n byd gwaith nag oes na bo chi roi rhywbeth i rywun yn bresant a bo chi'n gwybod bod nhw ddim yn ei ddefnyddio fo. Bo chi'n gwybod mae yn y dror neu yn y cwpwrdd y maio a hyd yn oed i bod nhw'n ei basio fo mlaen wedyn at rhywun arall fel o leia. Mae hynny'n gwneud rhyw ddefnydd ohono fo'n dydy. Ond ffydd yn yr un modd rhywbeth i'w roi at iws ydy hwnnw. Ac mae yr darn yma yn sôn am beth ydy ffydd mewn gwirionedd ac yn mynd ati i'w ddisgrifio fo sydd y gafodd o'i weithio allan y mywydau amryw o bobl yn yr Hen Testament. Rhan fwyaf yn un o ddynion, mae'n sôn am ampell i ferch yn y fan yma. Hebreaid 1:10 felly. Yn awr, y mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt, cynsicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Trwyddi hi yn wir y cafodd yr haigynt enw da. Trwy ffydd yr ydym yn deall i'r bydysawd gael ei linio gan air Dyw yn y fath fodd nes bod yr hyn sy'n weledig wedi tarddu o'r hyn nad yw'n weladwy. Trwy ffydd, yr offrymodd apel i Dduw aberth rhagorach na Cain. Trwyddi hi,
y tystiwyd ei fod yn gyfiawn wrth i Dduw ei hun dystio i'r agoriaeth ei roddion, a thrwyddi hi hefyd y mae Ef, er ei fod wedi marw, yn llefaru o hyd. Trwy Ffydd, y cymerwyd enno cymaith, fel na welai farwolaeth, ac ni chafwyd mohono, am fod Dduw wedi ei gymryd, oherwydd y mae dystiolaeth ei fod, cyn ei gymryd, wedi rhyngu bodd Dduw. Ond heb Ffydd y mae'n amhosib rhyngu ei fodd Ef. Oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Dduw gredu ei fod Ef, a'i fod yn gwobrwyo'r rhai sy'n ei geisio. Trwy Ffydd ac o barch i rybydd Dduw am yr hyn nad oedd eto wedi eto i weld, yr adeiladodd Noa arch, iachub ei deulu, a thrwyddi hi y condemniodd y byd ac y daeth netifedd y cyfiawnder a ddaw o Ffydd. Trwy Ffydd, yr ufuddhaodd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac fe aeth allan heb wybod i ble roedd yn mynd. Trwy Ffydd, yr ymfudodd i wlad yr addewid, fel i wlad Estron, a thrigodd mewn pebyll, fel y gwnaeth Isaac a Jacob cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd, yr oedd Ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni, a Dduw yn bensair ac yn adeiladydd iddi. Trwy Ffydd a Sara hithau yn ddiffrwyth, a cafodd nerth i genhedlu plentyn, er cymaint ei oedran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Am hynny felly, o un dyn, a hwnnw cystal a bod yn farw, fe gododd ddisgynyddion fel ser y nef o ran ei nifer, ac fel tywod diri wedi glan y môr. Mewn Ffydd y bydd arwr rhai hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a ddawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell, a chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddynt ar y ddeiar. Felly wedi dal gafel yn yr addewid ac wedi cael yr hyn oedd wedi addo iddyn nhw, trwy Ffydd rwsyd wedi'w dynio atynt eu hunain. Ac mae awdur y llythyr wedyn, chymod fel amryw o lythyrau drwy'r Testament Newydd yn sôn am bwysigrwydd yr hodd fawr yma o Ffydd. Gan sôn nid yn unig beth ydi o, ond lle mae ei darddiad o a'i sylfaen o hefyd, ac yn y ddeddegfed benod, ar ddechrau'r benod honno, yn dweud fel hyn yn yr ychydig adnodau hynny. Am hynny, gan fod cymaint o torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i'n unau fwrw ymaith pob rhwystyr, a'r pechod sy'n ei maglu mor hwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd Ffydd, er mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oedd efodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac y mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Dduw. Awdur, felly, a pherffeithydd ein Ffydd ydy'r arglwydd Iesu Grist i hun. Cyfan yn tarddu ohono. Cymai, Ann Griffiths ymhellach, yn sôn am y Ffydd yma, ac yn dyhau amdano fo. Roedd ganddi hi Ffydd, oes bosib. Roedd hi'n ferch, ffyddlon, a Ffydd ganddi hi. Wedi newid i bywyd yn yr yn gwrando ar y gair, yn gwrando pregeth gan Benjamin Francis yn y ffair yna yn Llanfyllin. Ac wedi mynd i ddechrau meddwl ac wedi troi i golygon at yr arglwydd mewn Ffydd. Ond mae'n gofyn am fwy o Ffydd. Mae eisiau cymaint o Ffydd ac sydd gan yr angylion hyd yn oed, i gael gweld pob peth y mae'n hwthau yn ei weld. Dyn nhw bellach. Ddim angen Ffydd, swn i feddwl, oherwydd bod nhw'n gweld yr hyn oll sydd i'w weld o gynlluniad yw eto, y mae nhw'n rhyfeddu ato fo. Felly mi ganw ni, Emyn 189, gofyn
fel Lan Griffiths am y ffydd yma sydd gan yr angylion. A gwybod hefyd beth ydy gwrthrych y ffydd hwnnw yn y person rhyfedd neu dwyfol hwn y mae hi'n cadw ei golwg arno. Diolch yn fawr. Gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri, i drefn yr iachaw gwriaeth, i'r gelwch an ddisu. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy. Mewn dirdeb eb gymysgu, anau berffaith rwydd hwy. O fenai gwela ddasrwydd y person dwyfol hwn, na fywyd mentra arno, ac wrw arnodd hwn. Mae'n ddyn i gyd ymdaimlo y ffos wendi dau gyd. Mae'n ddyw i gario'r orsedd ar ddiafol gnawd arbi. Rwych chi'n ei weddiog wrth i ni wneud hynny, ni roi diolch. Diolch am yn rhoddion. Mae'n dymor y diolch garwch. A dyn ni'n diolch am bopeth. Dyn ni'n fwynhau o ddydd i ddydd. Yn diolch am y bendithio'n ysbrydol yna hefyd, sydd i ni yn y nefoedd trwy yr arglwydd Iesu Gris, dau waith trosom. I ddarfodwn ni gyda gweddi'r arglwydd. O ddiw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am fedru pwysau arna chdi rwan mewn gweddi. Am fedru credu dy fod ti, bod ti yna, yn dad, yn gofalu amdano ni. Dy fod ti wedi trefnu ffordd i ni, yn Iesu Gris dy fab i ni ddod ata ti. Ac i ni gael yn mapwysiadu mewn i dy deulu di dy hun. A gwybod y gariad a thofal mewn gwirionedd tuag ato ni oherwydd bod i ni berthynas gyda'r fab Iesu Grist. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd am yr rhodd fawr yna. Rhodd o ffydd i gredu, ffydd i ymddiried, a ffydd i bwyso arna ti dy hun. Efallai bod ni'n meddwl am ffydd fel rhywbeth mawr. Wyt ti'n sôn amdano fo arglwydd Iesu dy hun fel, fel rhywbeth sydd yn gallu symud mynyddoedd. Ond yn sôn hefyd amdano fel hedyn mwstad bychan-bychan yn tyfu i fod yn fwy ac i gartrefu holl adar yr awyr a rhoi noddfa i eraill. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am yn ffydd ninau. Ydy o'n bychan neu ydy o wedi tyfu a ddatblygu a mynd yn fawr. Ond arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni i roi o ar waith ac i gredu ac ymddiried yno ti wrth i ni fyw yn bywydau o ddydd i ddydd. Dyn ni'n diolch i ti am bopeth, dyn ni'n mwynhau o ddydd i ddydd. Bopeth, dyn ni'n weld arglwydd. Ac i wybod mae oddi wrth i ti, mae pob rhodd ddaionus yn dod. Ond dyn ni'n gwybod hefyd bod na adegau croesion yn dod. A bod yna amgylchiadau anodd i fynd drwyddyn nhw hefyd. A dyn ni'n diolch i ti am ffydd yr adeg hynny yn gynhaliaeth i ni ac yn nerth ar yn cyfer ni.
ac I wybod arglwydd y fo ti yn cerdded gyda ni trwy bob dyffryn tywyll di. Yn harwain I ger llaw, y dyfroedd tawel yn adfywio yn heneidiau ni. Dyn ni'n diolch I ti arglwydd am dofal amdano ni. Carglwydd, dyn ni'n cyflwyno I chdi y bore yma, pawb dyn ni wedi clywed sôn amdano nhw, sydd yn yr ysbyty ar hyn o bryd, sydd wedi cael dychwelyd adre hefyd, nes I'n wynebu triniaethau eto arglwydd. A dyn ni'n ymddiried nhw'n anwyl I ddofal dydd y hun. Gan ofyn I chdi fod yn dŵr cadar nhw'n cwmpas nhw. Rhoi iddyn nhw dangnefedd I wybod bod y cyfan yn dylaw dydd y hun. Ac y byddi di ynglyn â phob gwella a mendio a chryfhau hefyd arglwydd. Yn ni'n cyflwyno'n gwlad, gwledydd a'n byd yn wir I ti. Wrth I ni feddwl, am dy bobl di ar waith ynddyn nhw. Wrth I ni feddwl am yn hangen I arglwydd. Mwy o ffydd, mwy ond yn sicr mwy o thysbryd glân dydd y hun I ddisgyn yn ymplith ac I nerthu ni ac I'n bywio cae ni ac I beri'n bod ni yn troi yn ffydd yn weithredoedd ac yn gallu gweddio ger dy fron ac anadlu ffydd hefyd a'r clwydd tywallt ysbryd yn ymplith ni. Bywio ca dy bobl. Dyrod y sel I ni arglwydd Iesu, ac wna ni'n debycach I chdi dy hun. Helpa ni arglwydd. Gyrraedd rhai sydd heb obaith yn y byd, sydd wedi'w bwrw I bob math o amgylchiadau ac o drymder ar hyn o bryd. Helpa ni na arglwydd I fod yn estyn llaw. I fod yn estyn cymorth a gobaith ac yn eu cyfeirio nhw ata ti sydd yn rhoi I ni yr hodd fawr yna I gael credu y cymddiriaid yno ti mewn ffydd. Godad, wrth I ni gyflwyno'n byd toredig I chdi. Y byd daionus yma rwy'n ti wedi I greu ar yn cyfer ni, ca'r gyfer dy holl greaduriaid. Yn ni'n gofyn dy faddeiant ti. Faddeiant cyson, yn diolch I ti am dy drigaredd tuag ato ni. Yn peri bod ni'n cael, eto mwynhau yr hyn yr ydyn ni'n ei fwynhau. Ond yn ni'n gofyn dy faddeiant di arglwydd, bod ni'n mor ddybethgar yn ffyrdd, yn bod ni'n distriwio fel pobl y byd da yma rwy't ti wedi ymddiried i'n gofal ni arglwydd. A dyn ni'n gofyn yn yr wythnosau yma eto, sydd yn arwain I fyny at y cyfarfod mawr yna. Ychrau mis Tachwedd yn yr Alban. Y byddi diodad yn rhoi ar feddyliau a chalonau. Cynifer o harwynwyr gwledydd a'u cynorthwywyr nhw I gyd I wneud a allan nhw arglwydd. Dros y byd yma, rydyn ni'n byw ynddo fo, effeithiau newid hinsawdd ac yn wir yr argyfwng dyn ni'n cael yn hunain ynddo fo cymau cymaint yn cael ei effeithio ganddo fo. O dad, dyro gyfiawnder yn ymplith ni, dyro dy heddwch arglwydd lle mae hwnnw yn bryn, a dyro dy ofal i'r rhai sydd yn ddygeisio di ar hyn o bryd. Ni'n gofyn y pethau yma arglwydd yn denw ac yn diolch I ti am gael nesau atat I fel hyn. Gofyn I ti'n cadw ni'n agos atat bob amser. Ac yn gofyn I ti'n cynorthwyo ni I weddio'r patrwm yna weddi roddais ti I dy ddisgyblion pan oedden nhw yn gofyn sut y dylen nhw agosau, sut y dylen nhw fod yn gweddio. Helpa ni neu wneud yr un modd yng ngweddi'r arglwydd. Tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas,
meler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyrau ni heddiw ein barau blynyddiol, a maddau ni yndledion, fel myddiw ninau yndledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni'r hag drwg, canis eiddo ti wydeirnas, a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Amen. Felly, gyfeillion annwyl, yr rhodd fawr yma o ffydd sydd wedi'i roed i ni at iws. Ynde, yn yr rhodd oedd i wrth yr arglwydd ac wedi'i roi i ni i'w defnyddio. Beth ydy o? Mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn sôn yn ei roi disgrifiad ohono fo. Gwarant o bethau gobeithir amdanynt, sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Garanti. Rhywbeth sicr ydy hwnnw, dos bosib ynde, os nad ydy o wedi rhedeg allan. Dwi'n ni'n maint y mae garantis yn para ar bethau fel hyn, a thechnoleg fel hyn ychydig flynyddoedd. Wedyn, maen nhw'n darfod y bod. Mae'r gwarant wedi peidio. Byddai'n cadw pob math o instructions ar gyfer pob teclyn yn yr ardd ac yn y tŷ ar ben y cwpwr yn y gegin. Ac wedyn, pan mae rhywbeth yn torri neu fydda eisiau ei drwsio fo, neu ddim yn siŵr iawn sut mae o'n gweithio, mynd yno i chwilio ac i weld a oes yna garanti yn para ar ei gyfer o. Ac yn amlach na ffeidio erbyn hyn, mae'r garanti wedi hen redeg allan. Ond dwi'n dal i gadw'r manylion ynglyn â nhw. Dyma chi garanti sydd ddim yn bwriadu darfod, sydd yn warant sicr o bethau gobeithir amdanynt. Y gobaith yn gobeithio am yr hyn nad yw yn gweld, mae ffydd yn dal gafel yn y pethau hynny, ac yn ei tynnu nhw ato ni yn hunain. Ac mae yna rhyw sicrwydd i'w canlyn nhw mewn ffydd, felly. Ac yma, dwi'm yn gwybod faint o ffydd dych chi'n dybio sydd ganddo chi eich hunain on a scale of 1 to 10, fel byddan nhw'n ei ddweud. Lle basech chi'n gosod eich hunain, fel unigolion, tai gennon ni seiat yn y fan yma. Lle basech chi yn mentro gosod eich ffydd, a un yn bod yn bychan, 5 yn y canol, 10 ar y top y fan e. Lle basech chi dy bet? Basech chi'n mentro am y canol, neu basech chi'n teimlo mae chydig a bychan ydi o. So rhywun am fentro, rhoi rhif arno fo gwbl? Na. Mae'n sgynna ti fan y Tom? Wyth. Wel, am yna le wella. Ond yn gallu meddwl am y sgêl yna. Chymod, mae Iesu'n sôn am y sgêl yma hefyd. Mae o'n sôn am y rhai o chydig ffydd. A gan amla'r disgyblion ydy'r rheini, y rhai sydd hefo fo, bob dydd, chwio chydig ffydd, meddwl efo wrthyn nhw, adeg porthu'r 5,000, adeg y storm ar y môr. Lle mach ffydd chi? Ac yna dro arall, mae o'n camol rhai eraill am fawredd i ffydd. Mae o'n camol y canwriad, rhifeiniwr person nad oedd o'n perthyn i'r genedl i ddewig. Oedd ddim yn gwybod dim byd am ffydd yn niw mewn gwirionedd, ond eto y mae o'n anfon neges ac yn dod at, yn wir yn dod at Iesu i hun, ac yn gofyn iddo fo roed i air, ac mi fydd i was o'n cael i wella. Ac mae Iesu'n camol i ffydd o, ac yn dweud na welodd o gymaint o ffydd yn Israel felly. Yn deall natur gallu Iesu Grist i ateb yn gweddiau ni.
Ond mae Iesu'n sôn hefyd am y ffydd fel yr hedyn mwstad yna, rhywbeth bychan-bychan, ond rhywbeth sydd yn tyfu ac yn cynnyddu. Ond mae o'n sôn bod yr hedyn bychan-bychan yna, er i fod o'n fach, yn ddigon, sy'n rhaid iddo fo fod yn fawr, y mae ychydig o ffydd yn ddigon felly, ac yn rhodd i ni oddi wrth Dduw. Nid ni sydd yn ei greu o, yn ei generatio fo ynom ni'n hunain, nid rhyw deimlad ydi o, ynom ni felly, ond yn rhodd oddi wrth yr arglwydd ei hun. Ac dydy o ddim yn ffydd dall chwaith. Dydy o ddim yn seiliedig ar yr hyn na wyddo ni ddim amdano fo. Ddim yn seiliedig, fel mae Peter yn sôn yn ei ail lythyr, dwi'n meddwl, ar chwedle a pethau mae pobl wedi gwneud i fyny. Ond mae o'n seiliedig ar air Duw ac ar broffwydoliaeth sicr. Yr hyn dyn ni'n ei weld yn cael ei addo yn yr Hen Testament, yn cael ei gyflawni yn y Testament Newydd. Mae o'n seiliedig ar y pethau yna. Seiliedig ar yr arglwydd Iesu ei hun, awdur a pherffeithydd ffydd, meddai yr awdur y llythyr yna at yr Hebreaid amdano fo. Iesu di'r awdur. Ac fel arfer, dwi'n gwybod os ydych chi'n dal i ddarllen llyfrau. Mae'n lai o ddarllen y dyddiau yma am wni. Neu'n ni darllen nhw, darllen pytiau ar y we ac ati. Ond mae'n awdur i bob dim sy'n cael ei sgwennu. Mae'n awdur gwreiddiol iddo fo. Falle bod o'n cael ei gyfieithu wedyn i ieithoedd eraill. Falle bod o'n cael ei addasu a'i olygu ar gyfer rhyw ddiben arall. Ond mae'n rhaid chi fynd yn ôl bob amser at yr awdur ac awdur yn ffydd. A lle mae o'n dechrau gyntaf oll ydy'r arglwydd Iesu ei hun. A fo hefyd ydy'r perffeithydd yr un sydd yn ei berffeithio fo. Ynom ni'n hunain. Yn ei wneud o'n rhywbeth gwerth chweil, rhywbeth sydd yn hardd a rhywbeth sydd at iws yn ymbywydau ni'n hunain. Mae Pantacelyn, mi gewn ni ganu yn y man, fel mae o'n yn siarad wrth i ffydd ei hun. Mae'r salmydd yn siarad hefo fo'i hun, a'n wir yn siarad hefo'i enaid ac yn dweud pethau da wrth i enaid. Mae Pantacelyn mewn mannau sôn, ie, mae'r emyn yn y fan yma, yn siarad efo'i ffydd ac yn dweud wrth i ffydd am edrych i ryw fan arbennig, am edrych at groes yr arglwydd Iesu Grist. Mae o fel petai, chymod, pan dych chi eisiau rhywun i edrych ar rhywbeth, dych chi'n dweud wrth nhw, drycha, wyt ti'n pwyntio i'r fan yna, i'r fan yr ydyn i edrych ato fo. Os dych chi'n nabod rhywun yn golew, neu'n gofyn i blentyn edrych a bod o ddim am edrych, dych chi'n gafel yn ei wyneb nhw, codi wyneb nhw ato chi, drycha neu. Yn troi i'r wyneb, edrycha ar hwn. Ac mae o fel petai o'n troi i wyneb ac yn pwyntio ac yn dweud wrth y ffydd sydd ganddo fo. Dacw'r fan a dacw'r pren, yr hoelwyd arno dwysog nen yn wirion yn fy lle. I'r fan acw'r wyt ti i edrych at sail a ffynhonell yn ffydd ni. Mae Pantacelyn yn sôn mewn man arall, dwi'n meddwl, am ychydig ffydd ac yn mynd ati i chwilio amdano fo. Ychydig ffydd ble rwyt ti'n llechu pan byddwn ni wedi colli rhywbeth. Byddwn ni ddim yn deall yn bod ni wedi gollio, siŵr o fod, tan byddwn ni angen o. Ddim yn dall bod goriadau'r car ar goll tan bod angen mynd i mewn i'r car. Lle dwi wedi roed yr hynny? Pantacelyn yn sôn am ei ffydd hefyd. Ar goll.
lle rwyt ti? Lle rwyt ti'n llechu? Ac yn mynd ati I chwilio amdano fo. Mynd ati i'w ffeindio fo. Wrth iddo fo edrych at yr arglwydd Iesu Grist I hun. Ac y mae ffydd wedyn yn ola, falle, yn rhywbeth I adeiladu arno fo. Ac yn rhywbeth sydd yn troi wedyn yn ffyddlondeb wrth I roi ar waith. Dych chi rioed wedi meddwl am y perthynas yna rhwng y gair ffydd a ffyddlondeb. Faith a faithfulness, felly. Dweithiau yn y testament newydd, maen nhw'n cael eu... Maen nhw'n mor agos at ei gilydd. Mae'r cyfieithwyr, maen nhw'n... yn anodd gen nhw wahaniaethu pa un i'w ddefnyddio. Fel yn ffrwyth yr ysbryd, yn Galatiaid penod 5. Dyn ni yn y Beibl Cymraeg newydd yn sôn am ffyddlondeb ac addfwynder a hynna'n ddisgybleth ymhlith ffrwythau yna o'r ysbryd. Ffrwyth yr ysbryd a'r waith yn bywydau ni. Sydd yn helpu ni fyw yn bywyd Cristnogol. Mi roedd William Morgan yn sôn am ffydd ac addwynder a dirwest. A ffydd a ffyddlondeb yna yn agos iawn at ei gilydd. Heb ffydd, a fyddai rhywun yn ffyddlon yn eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Ffydd sydd yr rhoi y ffyddlondeb yna I fod yn dal I ddod, yn dal I addoli, yn dal I gredu, yn dal I ymddiried. Ac mae Peter yn sôn am y ffydd yma. Ffydd fel rhywbeth I adeiladu arno fo. Ond ffydd sydd yn cael ei brofi hefyd. Rydych, meddwl fo, yn dioddef pob math o brofedigaethau. Ond profi yma nhw. Dilysrwydd eich ffydd chi. Bod o'n rhywbeth go iawn geno ni. Ac rhywbeth y gallwn ni fynd ati I adeiladu yn bywydau arno fo. I ychwanegu pethau da ato fo. Gan ni fod o geno ni I gochwyn felly. Mae o'n sôn yn ei ail ythyr, dwi'n meddwl, yn y fan yma. Yn dweud wrtho ni am wneud yn gorau glas I ychwanegu rinwedd at ein ffydd. Ychwanegu pethau da. I ychwanegu hunan ddisgybleth at wybodaeth. Cysylltu nhw gyd efo'i gilydd yn y fan yna. Dyfal barhad at hunan ddisgybleth a diwioldeb at dyfal barhad a brawd garwch at diwioldeb a chariad at frawd garwch. Oherwydd os bydd yr rhain gennych ac ar gynnydd, byddant yn peri na diffrwyth. Peri na diog a diffrwyth fyddwch yn eich adnabyddiaeth o'n harglwydd Iesu Grist. Newch eich gorau glas, meddwl. Peri na diog y byddwch chi yn eich adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Nid rhywbeth I gadw'n y dror, felly, yna ge, ydy ffydd. Nid rhywbeth I ddisgyn yn ôl at arno fo a dweud, wel, mae o'n rhywle pan fydd I angen o, ond rhywbeth I'w ddefnyddio bob dydd I adeiladu'n bywydau arno fo, I gredu ac ymddiried trwyddo fo, bod Dyw yn arwain o'n blinau ni, bod ganddo fo ofal amdano ni, bod ar waith yn bywydau ni, ymhlith yr rhai sydd yn ei gario. A'i bod yn tai hefyd yn peri bod yn ffydd ni yn cael cynnyddu, yn cael tir da ac yn cael tyfu er clod ac ogoniant iddo ef ei hun. Er mwyn ei enw. Amen. Felly, mi ganwn ni am y ffydd yma.
Mi edrychwn ni ato fo, ond yn gochwyn i gyd, mi awn ni nôl. Mae Pant y Celyn yn gweld ei hun yn mynd yn ôl i Eden. Wel, dyn ni'n gwybod y byddai fo reit hen erbyn hyn, ond oedd o ddim mor hen a hynny, nes i fod o'n cofio addag efa yn Eden. Yn Eden cofiaf hynny byth, meddwl fo. Bendithio'n gosau sfyf y glydd, ond oedd o ddim yno. Eto i gyd, yn adda, yn y cwpl cyntaf yn y fan yna, dyn ni wedi colli bendith perthynas ddiwyol hefo'r arglwydd ei hun, syrthiodd yng nghoron wyw. Iesu'n dod o hon yn ôl i ni, buddigoliaeth Calfari, enillodd hon yn ôl i ni, mi gannaf tra bwydd byw. Cedrych i'r fan honno mewn ffydd awnawn ni. Ac at yr hyn y mae yr arglwydd wedi wneud troson ni, wedi cael ei glwyddo er mwyn i ni ne, gael ymddiried ynddo fo, er mwyn i ni gael sail cadarn i gredu ynddo fo, cynnig ariad teg atom, ac wedi rhoi i hun trosom ni yn llwyr. Clwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd efe. Dwch chi ni gannu felly, 5-2-2. Ti arglwydd am gael y braint ymddiried yn hunain i ti. Arglwydd, mae gen i fi ffydd, meddai un, wrth i triw dro. Helpa di fy niffig ffydd. Byddai di chdi'n cynorthwyo ni na arglwydd. I fod yn rhoi'n ffydd ar waith. Yn y pethau bychain yna. Gredyd y bo ti. Gredyd y bo ti isio bod yn gweld pobl yn dod ata ti, gweld yn unen ymddiried yno ti, a chdithau'n cael dogoneddi wrth i hynny ddigwydd. Cynyddan ffydd ni arglwydd, mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn denw dyd y hun, yr awdur a'r perffeithydd, yr un fydd yn cadw ni hyd y diwedd yn ddifau
ac yn cyflwyno ni ger bron Dyw. Dwi'ch chi'n ei rannu'r fendith efo'n gilydd. Ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll, rawr hon, hyd byth. Amen.